nagu Saaremaa ikka, väga, väga keeruline. Saab huvitav olema ja kindlasti on kõigil libe. Vihm on päris üks karmi töö teinud, et rajad on hästi lõgas, et võistlast oleb väga pingeline.
palju õnne teile mõlemale. Kuidas selle ralli kokku võtad? Kui te teaksite, mis selle katse alguses praegu juhtus. Me panime enne esimest silda täie hoobelt spinni. Ma mõtlesin, et no kõik. Käi oma tempid asjad üle, sul eest jookseb midagi vesi välja kõik julmalt. Uskumatu Aga veel, mingi edasi. Ralli väga edukalt läbitud, et nagu näha, auto on väliselt väga ilus. See on nagu väga suur pluss. Peale kauba väga hea koht. Ka kommentiir veel? У нас, к сожалению, был разворот, было очень скользко в одном месте, и мне показалось, что все нормально, но я не удержал машину, и потеряли много времени, так что надо поздравить Сима Планги со вторым местом и победу в М4. What happened? Spin? Okay.